Hechos, 13 jalja. Antioquía iglesianxa profetanakampi yatichirinakampiw utjarakïna. Jupanakasti akanakänwa: Bernabé, Simeón, khitirutix Negro sasa sutichapkarakïna, Cirenenkir Lucio, Manahem, khititix Galilea apnaqir Herodes Antipasamp chika jilasitayna uka, ukhamarak Saulo. Mä urusti jupanakax Tatituruw yupaychasipkäna. Ayuno lurasipkän ukchañkamaw qullan ajayux jupanakar säna: Bernabéampiru Saulompir yaqacharapipxita. Nayaw jupanakar mä suma irnaqäwitak ajllista. Ukatsti Tatitur mayisina, ayuno lurasinxa, amparanakap Bernabéampiru Saulompir luqxatasin jupanakar khitxapxäna. Qullan ajayuw Bernabéampiru Saulompir khitäna Diosan arunakap yatiyiri. Nayraqatax Seleucia chiqaruw sarapxäna, uka chiqatsti Chipre wat'aruw botet sarapxäna. Salaminar purisinsti, Tatitun arunakapat judionakan sinagogapan yatiyañ qalltapxäna. Juan Marcosax jupanakamp chikaw sararakïna, jupanakar yanapiri. Ukatsti taqpach wat'a amuytasinxa, Pafos sat puertoruw puripxäna. Ukansti Barjesús sutini mä layqa judío jaqiruw jikxatapxäna, jupasti k'ari profetänwa. Uka layqasti marka apnaqir Sergio Paulo sat wali amuyt'an jilïrimpïskänwa. Uka jilïristi Bernabéampiru Saulompiruw jawsayanïna Diosan arunakap ist'añ munatap layku. Ukampis uka layqa jaqix jark'asïnwa. Janiw marka apnaqir jilïrin iyaw sañap munkänti. Uka jaqin yaqha sutipasti griego arunxa Elimas satarakïnwa. Ukat Saulox, khititix Pablo satäkarakïn ukax, qullan ajayun phuqt'atäsin uka jaqir wal uñkatäna, juparusti sarakïnwa: K'ari ñanqha jaqi, sallqjañampi jan walimpi phuqhantat supayan wawapa, chiqa kankañ uñisir jaqi, ¿kunatarak Tatitun suma chiqa thakhip q'iwiptayañ munaskaktasti? Ukatpï jichhax Tatitux jumar mutuyätamxa. Juykhuptätawa, janirakiw intinqhanapsa mä qawqha urunak uñjkätati. Ukspachaw Elimasax jan kuns uñjkxänti, jupatakix ina laxa ch'amakakïxänwa. Ukat jupax amparat irpayasiñatak maynir thaqäna. Uk uñjasinsti, marka apnaqir jilïrix Tatit Jesusan yatichäwinakapxat muspharataw uñjasïna. Ukatsti iyaw sarakïnwa: Pablompi, Bernabéampi, Juanampix Pafos markat mä barcor mantasin Perge markaruw sarxapxi Panfilia uraqina. Ukampis Juan Marcosax jupanakar jaytjawayasin Jerusalenaruw kutt'anxäna. Perge markatsti Pablompi jupamp chik saririnakampixa Pisidia uraqinkir Antioquía markakamaw kayut sarasipkakïna. Uka markansti sábado urun sinagogar mantasin qunt'asipxäna. Kamachi Qillqatampi profetanakan qillqatapamp ullart'at qhipatsti, sinagogan jilïrinakapax Pablompiru mayninakhampiruw jawsayapxäna, akham sasa: Israelit jilatanaka, jumanakantix kuna iwxt'añanakas utjapxstam ukax arsusipkäkim. Ukapachaw Pablox sayt'asïna, ukatsti amukt'apxañapatakiw amparap ayti, ukat jupanakar sarakïna: Israelankir chachanaka, ist'apxam. Jumanaka Tatitur axsartas sarnaqir jaqinaka, ist'apxarakim. Israel markan Diosapax jiwasan nayra awkinakasaruw ajllïna. Jupanakarusti mä jach'a markarurakiw tukuyäna. Jupanakax khüri Egipto markan jayankir jaqjam jakasipkän ukapacha. Ukatsti, Jach'a ch'amapampiw uka uraqit jupanakar irpsunïna. Diosax 40 maraw wasaran jupanakan jan wali luräwinakap uñjäna. Ukatsti, jupax Canaán uraqin paqallqu jach'a markanak t'unjäna. Uka uraqinak jiwasan awkinakasar churañataki. Taqi ukanakasti 450 maran lurasïna. Uka qhipatsti, Diosax jupanakatakix jilïri irpirinak ucharapïna, Samuel profetan urunakapkama. Ukapachasti jupanakax mä rey mayipxäna, jupanakar apnaqañapataki. Diosasti iyaw sasaw jupanakarux mä rey churäna. Uka reyisti, Benjamín ayllunkir Quis sat chachan Saúl yuqapänwa. Saúl reyisti, 40 maraw marka apnaqäna. Uka qhipatsti, Diosax Saúl reyir reyi qunuñapat qhaqunukünwa. Ukatsti, Davidaruw reyit utt'ayäna. Diosax Davidat akham säna: Nayax Jesé chachan David yuqaparux chuymaxar purkirïta phikxatta. Jupax taqi kuntix nayax munkta uk lurani, sasa. Uka kipka Davidat saraqiriw Jesusaxa. Juparuw Diosax Israel markar qhispiyir khithani arskatayna ukhamarjama. Jesusax janïr jutkän ukapachaxa, Juan sat chachawa Israelankir taqi jaqinakar yatiyäna akham sasa: Jan wali luräwinakamat kutikipstapxam, bautismo katuqapxarakim sasa. Jiwañap jak'asti, Juanax israelitanakar sänwa: Khitiw sapxistas nayaruxa. Janiw nayax khititix jutañapäki ukäkti. Ukampis mayniw nayat qhipa jutani. Juparusti, janiw nayax wiskhupan chinuñap jararañatakis askïkti sasa. Israelita jilat masinaka, Abrahaman wawanakapa, jumanaka Diosar axsartas sarnaqir yaqha markankir jaqinaka, aka qhispiyäwi arunakax taqi jiwasanakatakiwa. Jerusalén markan jakirinakampi jilïr irpirinakampixa, janiw Jesusan khitïtapsa yatipkänti. Janirakiw amuyt'apkänti kuntix sinagogan sapa sábado urun profetanakan qillqatanakapat ullarapkän uksa. Ukampis Jesusar jiwayasax, jupanak kipkaw profetanakan arunakap phuqhapxäna. Jupar jiwayañatakix janiw kuna juchsa jikxatapkänti. Ukhamäkipansa, Pilatorux jiwañap mayisipkakïnwa. Ukatsti, taqi kunatix qillqatanakan Jesusxat siskän ukanak phuqhasxipanxa, cruzat jupar apaqasin, amay p'amp'añ chiqaruw imt'xapxäna. Ukampis Diosaw jiwatanak taypit juparux jaktayäna. Jesusasti, walja urunakawa, walja kutirakiw uñstäna. Jupampchik Galilea uraqit Jerusalenar makhatapkataynas uka jaqinakaru. Jichhasti, jupanakaw Jesusat jaqinakar yatiyapxi. Nanakasti, jumanakarux kuntix Diosax nayra awkinakasar arsuwaykän uka suma arunak yatiyasipksma. Uksti, jiwasa, jupan wawanakaparux Diosax arsutap phuqhistuwa. Jesusar jaktayasa kamisatix payïr Salmo q'uchun qillqatäki ukhamarjama: Jumaw nayan wawaxätaxa, nayaw jichhax jumar jakañ chursma sasa. Diosax jiwatanak taypit Jesusan jaktañap yatiyxataynawa, janchipan jan ñusjañapataki. Qillqatansti jupax sarakiwa: Davidar arsut qulläna chiqpach arunak phuqhäwa, sasa. Ukatpï yaqhawjan sarakixa: Janiw munätati juman munat luqtiriman janchip ñusjañapxa sasa. Chiqpachansa, Davidax Diosan arsutaparjamaw jaysäna. Ukampis qhipat jiwxänwa. Nayra awkinakapan amay imäwipar imt'atäxarakïnwa. Janchipasti ñusjarakïnwa. Ukat sipana, Diosax jiwatanak taypit Jesusarux jaktayi. Janchipasti, janiw ñusjkänti. Ukhamasti, jilatanaka yatipxam, Jesús tuqiw jumanakarux juchat pampachäwi utjatap yatiyasi. Ukat jupar iyawsirinakax jupa tuqi pampachäwi jikxatapxi. Moisesan kamachipax janiw juchanakamat pampachäwi jikxatayapkiristamti. Amuyasipxam, Ukatarak profetanakan yatiyat arsutanakapasti jumanakampi phuqhasiskaspan. Uñtapxam, jisk'achirinaka muspharapxam. Chhaqtapxarakim. Jan amuyt'añ luräwinak urunakaman lurä. Jumanakasti janiw ukanakax chiqaw sapkätati. Jumanakar ukanak yatïkipansa. Pablompi mayni jilatanakampi sinagogat mistxipansti, jaqinakax jupanakar achikt'apxänwa. Jutir sabado urun wasitat ukanakxat jupanakar parlapxañapataki. Sinagogan tantachasïwi tukuyxatatsti, judionakat waljaniw Pablompiru Bernabeampirux arkapxäna. Judionakan iyawsäwipar kutikipxtirinakas arkapxarakïnwa. Pablompi Bernabeampisti jupanakarux Diosan munasiñapan ch'aman sayt'apxañapatakiw iwxt'apxäna. Jutir sabado urusti markpachaw Tatitun arunakap ist'irix tantachasipxäna. Ukataq jaqinak uñjasinsti, judionakax Pablon arunakapar kutipayañ qalltapxäna, kunayman tuqipxarakïna. Ukapachasti Pablompi Bernabeampix jan axsarasaw sapxäna: Nayraqatax wakisipunïnwa jumanak judionakar Diosan arunakapat yatiyañaxa. Ukampis jumanakax janiw katuqañ munapktati. Janirakiw wiñay jakañ katuqañatakjam amuyasipktasa. Ukatpï jichhax, nanakax jan judiöpkis ukanak taypin suma arunak yatiyapxäxa. Tatitu nanakarux ukham sapxitu: Markanakan qhanäñapatakiw jumarux uchsma, uraqi tukuskam qhispiyasiñ arunakaxat yatiyañamataki sasa. Uk ist'asinsti, jan judiöpkis uka jaqinakax kusisipxänwa, sapxarakïnwa: Tatitun arunakapax wali sumapuniwa, sasa. Ukatsti wiñay jakañ katuqañatak wakichatanakax iyawsapxarakïnwa. Ukhamaw Tatitun arunakapax taqi uka chiqanakan yatiyasïna. Ukampis judionakax askit uñt'at warminakampiru, markan wali aytat chachanakampir parlxayasin amtayapxäna, Pablompiru Bernabeampir uñisiyañataki, uka markat jaqsuñataki. Ukat Pablompi Bernabeampix uka jaqinakatak kayunakapat laq'a thalarasisinxa, Iconio markaruw sarxapxäna. Tatitur iyawsirinakasti wali kusisitaw jikxatasipxäna, qullan ajayumpi phuqt'atäpxarakïnwa.